Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующий час в этой студии на украинском, русском и крымско-татарском языках мы обсудим основные события, которые произошли сегодня на 70-й день войны России против Украины. И к нашему эфиру присоединяется Олександр Краєв, експерт, дослідник Північної Америки і Британських островів. Пане Олександре, вітаю вас. Селям алейкум. Так, вітаю, добрий вечір. Добрый вечер. Пане Олександре, сегодня министр обороны России Сергей Шойгу сделал ряд заявлений, наверняка вы видели, и он сказал, что рашисты будут уничтожать военную помощь, поступающую Украине от наших союзников. Я его процитирую. США и их союзники по НАТО продолжают накачивать Украину оружием. Отмечу, что любой транспорт Североатлантического альянса, прибывший на территорию страны с вооружением или материальными средствами, для нужд украинских вооруженных сил рассматривается нами как законная цель для поражения. Конец цитаты. Что это будет означать, если российские оккупанты попытаются ударить по конвоям с военной техникой, которые отправляют нам наши союзники, в частности Соединенные Штаты Америки? На какую реакцию США и НАТО стоит рассчитывать? Ну, по-перше, треба сказати, що росіяни і раніше про це казали. Тобто Лавров казав про це ще в перший тиждень вторгнення, коли тільки перші партії Джавелінів і Стінгерів починали надходити в Україну. Це доволі давні погрози, і росіяни знову ж таки перевіряють, чи буде Захід на ці погрози реагувати. І переважно тут треба зазначити, що це скоріше дійсно шантаж. Тобто росіяни, от якщо ми подивимось на зведення Міністерства оборони РФ, якщо ми подивимось на те, що постить ТАСС, РІА Новості, за їх повідомленнями, за останні 2 тижні вони знищили, ну, десь я пам'ятаю, рахував близько 120 складів тільки з американським озброєнням, не рахуючи британського і все інше. Тобто, насправді, за їх повідомленнями, вони вже тут перемогли НАТО разів 15. І тобто мені не виглядає так, що це частина їх реальної стратегії. Але насправді, якщо подивитися на те, як буде реагувати Захід, як буде реагувати США і Британія в першу чергу, очевидно, що вони цього не мають так залишати. Тобто є в нас заява Байдена про те, що перший постраждалий американський громадянин тут на території України викличе відповідну повноцінну реакцію США. То есть Но це это буде может прямо повлечь вообще Третью мировую? По суті, це те, чого прагнуть росіяни. Росіяни прагнуть погрожувати Заходу третьою світовою і намагаються подати це так, ніби це була агресія Заходу. Тобто, так, це повноцінна стратегія Росії. Але як Заходу відреагувати так, щоб не почати третю світову? Ну, Как? по-перше, така атака спровокує розміщення західних військ на території України для захисту якраз оцих коридорів, для захисту коридорів постачання озброєння. По-друге, доволі довго була ідея про закриття неба саме над цими коридорами, тобто, умовно кажучи, над західною та частинами південної України, куди прибувають ці вантажі. Тобто, ну, Захід буде розглядати ці варіанти. Це не буде пряме протистояння, це буде просто ще одна сходинка у загальному напруженні ситуації. Ну а как, если мы говорим о том, что Соединенные Штаты Америки, союзники по НАТО, закрывают небо именно над этой территорией, это означает, что F-16 сбивают российские ракеты, которые летят на эту территорию. Это разве не прямая конфронтация? А на даний момент, якщо вони це будуть вводити, це буде такий же інструмент, як це роблять росіяни. Тобто, це Мгм. почнеться все з заяви. Потім почнеться з поданого законопроекту, і цей законопроект буде так званим законопроектом запобіжником. Тобто, от ми бачили цей законопроект конгресмена Кінцінгера про те, що у випадку застосування хімічної, ядерної або біологічної зброї в Україні з'являться війська США, які будуть воювати з росіянами. В чому принцип законопроекту запобіжника? Він просто лежить на столі в Конгресу. Він чекає свого часу. Тобто він не прийнятий, тобто прямої наразі загрози його виконання нема. Але росіяни розуміють, що у випадку будь-якої провокації, ну, підписати, проголосувати за нього конгресом — це буквально справа одного дня. Підписати в президента — справа кількох годин, і вже на наступний день тут можуть бути війська США. Тобто іноді такі заяви, такі законопроекти намагаються використовувати саме як такі запобіжники. Тобто вони розуміють, що, ну, якщо Росія вже піде на ескалацію, в них не залишиться варіантів. Але допоки такої ескалації напряму не сталося, вони хочуть розставити такі запобіжники, і вони мають це зробити. Ну, вы сказали, что сегодня Россия таким образом шантажирует Запад, и здесь у меня возникает вопрос, вот в частности по Соединенным Штатам Америки. Как они реагируют на этот шантаж? Реагируют ли вообще? Просто у меня складывается такое впечатление, что уже на шантаж, на угрозы Российской Федерации Запад не реагирует так, как он реагировал раньше, еще до начала полномасштабного вторжения. То есть еще более так, радикальное насправді зараз отношение. Зараз набагато все краще. Тобто, чесно, треба сказати, ну для мене найкращий приклад це реакція на ядерний шантаж. Ми Мгм. всі пам'ятаємо заяву Джонсона, що у випадку, якщо росіяни нанесуть ядерний удар, Британія буде сама наносити ядерні удари, не проводячи дорадчі засідання із союзниками по НАТО. Але тут одна важлива деталь упущена, яку в нас доволі часто не згадують. Британія не могла дати таке рішення без консультацій з Вашингтоном. Просто не могла. З однієї простої причини. З 50-х, навіть з кінця 50-х років існують так звані спеціальні відносини Лондона і Вашингтона стосовно ядерної зброї, стосовно розвідки. Ці спеціальні відносини, в першу чергу, говорять про те, що незважаючи на рамки НАТО, незважаючи на певні інші рамки, так чи інакше, але Британія та Сполучені Штати узгоджують свою позицію в усіх питаннях, які стосуються розвідки і які стосуються застосування ядерних сил. Тобто, відповідно, коли Британія каже, що ми застосуємо ядерні сили без поради зі сторони НАТО, давайте розуміти, що також американці дали на це повне добро. Якщо американці дають на це повне добро, значить американці це підтримують. А значить тут не лише ядерні сили Сполученого Королівства, тут і ядерні сили Сполучених Штатів. Тобто, так, я з вами погоджуюся, Захід на ці шантажі уже не ведеться. Мгм. І мені, до речі, здається, що цей законопроект Кінцінгера, він багато в чому відповідь на те, що заявляв Шойгу. А этот законопроект когда могут рассмотреть, на ваш взгляд? По суті, так, як звичайний законопроект запобіжник, його розглянуть, як тільки з'явиться загроза. Мгм. А як будуть визначатися, як з'являється загроза? Да. Кожного тижня розвідка США робить відкриті брифінги для Конгресу. Кожного дня розвідка США надає свої брифінги президенту США. Кожної години розвідка може надати свою інформацію будь-якому конгресмену за запитом. Тобто фактично, як тільки розвідка США отримує достатньо підстав вважати, що буде нанесений ядерний, біологічний або хімічний удар по Україні, або по союзникам, або навіть просто десь на території близькій до конфлікту, цей законопроект одразу голосується, цей законопроект приймається Сенатом, Палатою представників і підписується президентом. Так, ми знаємо, що в Америці дуже складна, велика система, але цей конфлікт показав, що американці можуть закрити очі на свою бюрократизованість і швидко приймати необхідні рішення. Путин может применить ядерное оружие? Как вы оцениваете эту вероятность? Знаєте, ця ймовірність дуже низька, але ніколи не дорівнює нулю. Просто, якщо єдине, я, на жаль, не можу залізти в голову Путіну, на жаль, ні фізично, ні умовно, але насправді, якщо ми оцінюємо доктрину Російської Федерації по застосуванню ядерної зброї, то все доволі напружено. Мгм. Треба розуміти, що на останніх навчаннях Захід і в 20-му, і в 21-му, і в 22-му роках відпрацьовувалося нанесення тактичних ядерних ударів для подолання спротиву конвенційних збройних сил Заходу. Тобто, так чи інакше, росіяни розглядають застосування ядерної сили в контексті звичайного конфлікту. Вони — це єдина ядерна держава, яка розглядає тактичну ядерну зброю як інструмент неядерного конфлікту. Але при цьому існує три етапи застосування зброї в такому конфлікті, якщо ми дивимося на російські документи. Перше — це так зване залякування, тобто це нанесення удару в безлюдній території, де будуть мінімальні людські втрати, просто щоб показати, що ми можемо, умовно кажучи. Другий етап – це попередження, це нанесення ядерного удару по скупченню військ або по малому населеному пункту, щоб показати, що дійсно наміри серйозні. І вже лише на третьому етапі наступає елемент удару по містам. Тобто так чи інакше росіяни свій перший удар нанесуть не по густонаселеним районам найбільш ймовірно, але все рівно, як я вже казав, ймовірність дуже мала. Я б сказав, менше 6%, але вона ніколи не дорівнює нулю. В таком случае, как вы думаете, может ли произойти такое, что когда разведка Соединенных Штатов Америки на очередном заседании Конгресса скажет о том, что есть реальная угроза применения ядерного оружия, то наши западные партнеры скажут: окей, давайте останавливаться, поддадутся этому шантажу и попросят садиться за стол переговоров, или как минимум возвращаться к статусу кво 23 февраля 2022. Я не думаю, що в Заходу тут є вибір. Тобто, фактично, ми зараз перебуваємо в тій ситуації, коли це або-або. Вже немає якоїсь сірої проміжної зони. Тобто, або Захід піддається на шантаж Росії і програє, і програє цивілізаційно, і програє історично. І тоді збувається те, що казав Сі Цзіньпін, що демократії не здатні на сучасному етапі боротися з кризами. Або Захід об'єднується, показує силу і стверджується в своїй, в своїй праві, в своїй доктрині того, що свобода має перемагати. Та і фактично, якщо подумати над е, ризиком застосування ядерної зброї, перша відповідь Заходу на це це очевидно розгортання системи ПРО, яка наразі знаходиться в північній Польщі і в південно-східній Румунії. І в принципі ця система ПРО покриває більшу частину території України. І так чи інакше, перший крок Заходу у відповідь на таку загрозу не буде ну як таким наступом. Це буде просто гарантія того, що в Україні нічого з того, що може нести ядерну зброю, не пролетить. І що цей удар фізично не буде просто нанесений. Тобто тут не питання того, що авіація Заходу зразу має бомбити Москву і знищувати її просто до рівня кам'яного віку. Постає просто питання в тому, що Захід розширює власні ядерні гарантії. Ось і все. І тоді вже Росії доведеться міняти правила гри, якось підлаштовуватися. І можливо в цей момент Росія зрозуміє, що а в принципі все це глухий кут, і їй звідти не вийти. Как изменится миропорядок после победы Украины? А, Це буде абсолютно нова система. Тобто, дуже багато ми говорили з колегами про те, що тепер настав час теоретиків. Мгм. Нарешті теоретики міжнародних відносин знайдуть собі віддушину. Тому що фактично на чому засновувалася колишня система? От система сформована після 91-го року на міжнародному праві, на міжнародних організаціях, які підтримують безпеку у світі, і на системі багатосторонніх зв'язків, на глобальній економіці, на глобальній політиці. Всі ці елементи системи були створені для двох речей, для яких в принципі формується система: для того, щоб попередити велику війну, а якщо вона почалася, для того, щоб її вирішити. І з жодним з цих завдань система не справилася. Отже, постає питання: нащо нам міжнародні організації, які не працюють, в якому вигляді має існувати міжнародне право, щоб воно працювало, і які зв'язки між країнами тепер будуть найбільш адекватні? Тобто, це будуть малі союзи, це будуть регіональні об'єднання, це будуть двосторонні зв'язки, це будуть певні об'єднання по інтересам, по економічним кластерам. Тобто, я мені важко сказати, я не знаю, якою буде ця система, але я розумію дві речі: по-перше, е, ми стаємо на точці біфуркації, тобто не повернення. Ця нова система буде абсолютно новим створенням. Таких, таких інструментів раніше ми не використовували, тому ми їх маємо винайти. А друге, що я точно розумію, ця система буде називатися Українська система міжнародних відносин. Бо так чи інакше, але саме з нас, з нашої перемоги, з нашої незламності, е, і постане новий світопорядок, і постануть нові правила гри. Дякую вам дуже, пане Олександре. Çoq sağ oluñ, что нашли время и подключились к нам в эфир. Слава Україні! Героям слава! Олександр Краєв був з нами на прямому зв'язку, експерт-дослідник Північної Америки і Британських островів. А я перехожу на крымско-татарский язык, так как э, к нам сейчас присоединится председатель э, Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров, с которым сегодня мы будем говорить на крымско-татарском. Мы ежедневно проводим эфиры с э, председателем э, Меджлиса и м, на крымско-татарском, на русском, на украинском э, языках. Sayğılı arqadaşlar qırımtatar tiline keçem ve Rifat ağa Çubarovnen bu defa Qırımtatar tilinde laf etecekmiz, malüm olğanı kibi biz onen er kün adet üzre yayınlarımıznı alıp baramız ve e, kün künden tiller deñişe ve soñki aktual adiselerni, hususan Qırım ile alâqadar olğan meselelerni ya da Qırım kontekstinde laf e, etemiz ve sizlerge özümizniñ baqışımızdan yüz bergen adiselerni añlatmağa tırışmaqtamız. Rifat ağa Çubarov bizle şimdi canlı bağda. Milliy Meclis reisi Rifat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hepimize hayırlı akşamlar. Selam aleyküm. A, Rifat ağa, demek bugün çoq laf etilgen meseleler sırasında bu nevbetteki Rusiyeniñ yalanları oldı. Bugün Rusiyeniñ savunma e, mudafaa naziri Sergey Şoygu nevbetteki açıqlamalar yaptı. Em Mariupol aqqında dedi ki, tamamen kontrol altında, olarnıñ nezareti altında buluna, em de ğarbiy ittifaqdaşlarımızğa nevbetteki kere m, tehditlerde bulundı. İşte olar silâ Ukrainağa yollamağa devam ettikçe olarnıñ demek bu silâ konvoyları Rusiyeniñ e, ateşi altında bulunacaq degen bu kibi açıqlamalar yapıldı. Siz diñlediñizmi? Ne dersiñiz? Men o qadar çoq teren yetiştirmedim, amma böyle esas meseclerini ya düşüncelerini o qadarlıq ebet ögrendim, bilem. Bu, demek, NATOnı ve SŞAnı kene qorquta, şantaj yapa Rusiye bizim körgenimizge köre, ilk defa degil. Bugün biz bu meseleni çoq laf ettik de, bazıları dey ki, eger ki Rusiye Amerikanıñ ve NATOnıñ bizge bergen askeriy tecizatları ile trenlerni patlatsa, bu Üçünci dünya savaşına neden olacaq, sebepçi olacaq, dep aytalar. Sizce, bu ihtimal ne qadar yüksek? Rusiye tarafından büyük bir şantaj şimdi kete ve bu şantaj tek bu Şoygunıñ şantajı şimdi biraz bu Putinniñ ve Lavrov söyledikleriniñ devamı. O künleri Lavrov söylemişti, işte aynı bu fikirleri dedi ki, biz şimdi Zelenskiyden bu yasır olğanını ya da kendisini rus askerlerine borç verdiğini istemeyik, amma emir versin da kendilerini qorçalamasınlar. İşte böyle aptal böyle fikirler. Emir versin da Ukraina askerleri silâh qullanmasınlar. Ne demek? Demek, Ukraina askerleri bir şeyler yapmayıp beklesinler de rus askerleri kelip oları yaqalasınlar ve Ukrainayı basıp alsınlar. İşte böyle çoq aqılğa sığmacaq fikirleri dağıtalar ve bu fikirleri Ukrainağa ultimatum kibi köstereler. Şimdi Şoygu söylediği oña kele ki, eger dışarıdaki ülkeler Ukrainaya yardım, silâhnen birinciden, yardım etmeseler, o vaqıt Ukraina silâhsız tez-tez Rusiyeniñ qoluna tüşecek. Ya ne, burada deliler mi? Ya bizler onı baqıp oturacaqmı? İşte bu şantaj. Bunıñ böyle yaqın künlerde konkret olaraq böyle bir devamı yoqtır. O sebepten becerdigimiz qadar şimdi Ukrainayı destek etken taraflardan silâhları daa çoq ziyade Ukrainaya keçirip, olarnı yahşı etip qullanıp, rus askerlerini, rus ordusını daa çoq böyle bir ağırlıqqa tüşürmeye kerek ve ondan soñ em Lavrov, em Putin, em Şoygu başqa, başqaca laf eterler ondan soñra. Bugün, bu künlerde çoq bu ukrain siyasetçilerimiz, askeriy yöneticilerimiz tarafından añlaşmalar ile bağlı açıqlamalarnı eşitemiz. Misal, keçenleri RNBO yöneticisi Aleksey Danilov dedi ki, Rusiyenen iç bir barışıq añlaşmasını yapmaycaqmız, sadece Rusiyeniñ kapitulâsyonını qabul etecekmiz. Bugün Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy degenine köre, bu Buzlatılğan konflikt, zamorojennıy konfliktke barmaycaqmız, bunı Ukraina qabul etmeycek ve biz birinci Minsk ve ekinci Minsk añlaşmalarını kördik, artıq bular tekrarlanmaycaq, dep ayttı Cumhurbaşqanı. Bu demek ola ki, Ukrainanıñ, demek, ögünde tamamen territorial bütünliginiñ ğayrıdan tiklenilmesi ve Qırım de dail olmaq üzere yaqın müddette azat etilmesi añlamınamı kele askeriy yolnen ya da nasıl siz bu açıqlamalarnı taqip etesiz? Bu açıqlamalar onı köstere ki, evelden bazı Ukraina siyasetçileri Rusiyenen böyle farqlı añlaşmalar ola bilir da ve çoq meseleleri añlaşmalarnen çeze biliriq deyen böyle pozisyonlar, düşünceler duman kibi yoq olıp kete. Çünki Kreml, Moskova davrandıqları hepisi Ukrainayı devlet olaraq yoq etmek, yıqtırmaq, yaqmaq ve Ukraina milletini ve olarnıñ içinde bizler de, qırımtatarlar da varımız, digerleri de varlar, olarnı hepisini ayaq dibine almaq, eger razı olmayan soylar olsa, denatsifikatsiya ya da öldürmek. Ve o sebepten bizler, Qırımtatar Milliy Meclis söyledikleri üç-dört afta, bir buçuq ay evelsi, olar şimdi hepisi daa çoq ziyade bu fikirler seslendirile ve biz buña memnünmiz. Şimdi bunı öyle añlamaya kerek ki, Ukraina devleti, Ukraina yolbaşçıları ve birinciden Ukraina silâh quvetleri işte Rusiye askerlikni Ukraina topraqlarından uruşnen çıqarmasına azırlanalar ve başqa yolu yoq. Ya mına deyler ki, Rusiyeniñ askeriy doktrinasında şöyle yazılı ki, eger ki Rusiyeniñ topraqlarına bir ülke telüke kerçekleştirse, bu yader silânıñ qullanılmasına izin berecek ki, Rusiye Qırımnı özüniñ toprağı olaraq saya. Bu telüke etrafında ne tüşünesiz? Yani Qırım Rusiye içün bu qırmızı çizgi ola bilemi? Men öyle fikirleri işitem, bugün de işitem. Misal içün, Arestoviç bir yerlerde söyledi. Şimdi Çoq öyle açıqlamalar yapa Arestoviç asılda. Rusiye Federasyonınıñ topraqlarına bizim hiç bir türlü alâqamız yoq. Men añlayım, olar bizim Qırımımızı, zapt etken Qırımımızı kendi sıñırlarında olğan bir bölge kibi köreler ve Qırımnı kendilerin toprağı kibi köstermege çalışalar. Amma mana burada diplomatlar çalışsınlar, burada bütün dünya tarafından yaptırımlar ya da sanktsiyalar kendi rollerini alıp barsın. Ve menimce bu bu şantajğa da çoq böyle, yoq, diqqat olmaya kerek, amma çoq qıymet kesmesi keregi yoq, çünki böyle şantajlar Rusiye tarafından az olmadı, şimdi de devam ete, daa çoq olacaq. Amma Bundan evel de şantaj dep ayta edik te, yani eki ay evelsi Rusiye saldırmadan önce sıñırlarımızğa askerlerni yığğanı vaqıt er kes, siz de hatırlaysıñız, er kes ayta edi ki, Rusiye saldırmaycaq, zira 100.000 yeterli degil, şantaj yapa, Batı şunı bersin, şunı bersin, amma saldırdı da. Çoq bekle, Ukraina yöneticileri bile bunıñ ihtimalı az olğanını ayta ediler. Şimdi bu dünya öyle kele ki, biraz uyandırmaq içün kerçekten de bu bütün qorqular ya da riskler başlansa, o vaqıt ülkelerin rehberleri biraz uyanmaya başlaylar. Şimdi doğru siz söylediñiz, 24 fevralece bütün bu Rusiye Federasyonınıñ cenkke alıp barğan azırlıqları hepisiniñ köz ögünde edi. Amma episi işte kendisini biraz böyle raatsızlarını biraz azlaştırmaq içün, kendisini aldatmaq içün böyle işte şantajdır, soñunacek Putin sıñırları geçmez deyip böyle em kendilerini bazıları añlattılar, em digerlerini yuqlattırdılar. Ve o sebepten, maña köre, bu hatanı şimdi hepisi köz ögüne aldı ve 24-nci sabadan Rusiye askerleri ve Rusiye ordusı Ukrainanıñ her bir tarafındaki şeerlerine, qasabalarına saldırım yapmağa başladığından dünya başlandı uyanmaya. Soñunacek daa çoq uyanmadı. Mana misal içün bilesiñiz, Bugün bu yaqın zamanlarda, men endi unuttım, altıncımı, yedincimi bu yaptırımlar Altıncı. adımını, altıncı adımını azırlamaq içün şimdi yeni bu añlaşmanı azırlamasını, azırlamasını iş alıp bardılar. Amma bazı ülkeler Rusiyeniñ petrolüne, neftine embargo qoymasına qarşı çıqtılar. Ve şimdi em az degiller olar, men şimdi hepisini hatırlasam, hatırlarmı, Bolgariya, Slovakiya, Macaristan, daa birisi vardı, şimdi baqıñız, episini bir kereden söylemey olmadım, dört, dört, dört ülke. Şimdi olarnen çalışmaya kerek ve yaqın zamanlarda bu Rusiyeniñ petrolüne embargo qarar alınsa, embargo demek Rusiyeniñ nefti ülkelerge ya satılmacaq, ya da satılsa, onıñ parası tölendiği vaqıt ayrı bir mehanizmler qurulacaq da ve ayrı bir qazna, fond, qurulacaq ve paralar o yere kelecek ve Rusiye, Moskva bile direkt o paralarnı qullanmağa olmaycaq, aqqı olmaycaq, amma, misal içün, satın. Un, şeker, pirniç, yemekler almaya istese, o vaqıt o paradan oña yemekler alıp vere bilirler. Bu İrannen şimdi böyle bir mehanizmi bar. İşte bu yaptırımları bu seneniñ soñunacek Batı ülkeleri ya da Zapadnaya Yevropa bu mehanizmleni başlamağa planlaştıra ve evelden em tirenen devletler şimdi bu mehanizmge qol tutalar, misal içün Almaniya. Amma arada işte mana Macaristan çıqtı, Bolğaristandaki bazı kişi, a, Çehiya, Slovakiya, mana dört, dört ülke şimdi biraz qarşılar. Amma maña köre yaqın zamanda olar da aqıllarını toplarlar. Yani toplamalılar, zira Rusiyeniñ alıp barğan bu savaşı, bu bütün dünyağa telüke, bütün demokrasi dünyasına telüke ve eger mında mağlübiyet olsa, bu dünyanıñ mağlübiyeti añlamına kelecek. Ve faqat mında, ğaliba, sadece satılğan siyasetçiler aqta söz kete. Vardır, öyledir. Çeşit türlü faktorlar var, amma men bazı böyle sıqıntılar olduğu vaqıt deyim ki, çoq raatsız olmañız, Putin size yardımcı ola bilir. Men düşünem ki, yaqın zamanlarda Rusiyeniñ böyle durumu daa çoq böyle yamanlaşsa, maña köre, Putin biraz dünyanı daa çoq qarıştırmaq içün, dünyanıñ etrafını qarıştırmaq içün, maña köre, başqa ülkelere de, başqa qomşularına da saldırım yapa bilir. Ve o vaqıt dünya, dünyağa, dünyanıñ liderlerine uyanmaq içün daa bir-eki yeni sebepler ola bilir. Bilesiz, men daa bir-eki yıl evel daa Dmitriy Kuleba Tış işleri baqanı olmağanı vaqıt oña bir soru sordım, asılda dünya soñuna qadar ne vaqıt uyanacaq, Almaniya pozisyonı ile beraber ne vaqıt uyanacaq dep soru sordım, o maña qısa bir cevap berdi, dedi ki, Rusiyeniñ askerleri Almaniya topraqlarına kirgeni vaqıt. Yani bularnıñ olmamasını ister edik, amma, ğaliba, buna kete. Tünevin men yaqın böyle Gürcistan dostlarımnen qonuştım da ve yaqında Gürcistanda ediler, şimdi oradan ayırıldılar. Ve añlattıqlarına köre, oradaki bütün toplum Ukraina tarafı. Amma, misal içün, oradaki hükümet Ukrainaya bile daa çoq ziyade yardımcı olmaq içün davranmay ve Rusiyenen böyle özel alâqalarını saqlaylar, işte ekonomika deyler, gelir olsun deyler, işte sebeplerini tapalar. Amma siz söylediğiniz kibi, yarın bir kün, şimdi Alla köstermesin, Rusiyeniñ askerleri daa bir şeyler böyle zararlar yapsalar Gürcistanğa qarşı, ya da 2008-nci senesi mahsus Rusiyeniñ askerligi küçünen orada kendilerini bağımsız etken, ilân etken bölgeler Rusiyege girmek içün qarar alsalar, Abhaziya misal içün, o vaqıt, elbette, Tbiliside daa biraz uyanmağa sebepler ola bilir. Siz şimdi Almaniyanı söylediñiz. Almaniya nasıl olsa da, Biraz böyle çeşit az çoqmı böyle çalımsızlıqlar aramızda, devlet olaraq aralarımızda bar. Amma nasıl olsa da bu yeni kelgen siyasetçiler Merkelden soñra olar davrandıqları böyle sağlam körüne maña, körüne degil ve o kerçekten de öyle, çünki Rusiyeniñ petrol embargosına şimdi Berlin razılıq berdi ve bu çoq yahşı. Ve aynı zamanda şunı soraycaq edim, Pridnestroviye, siz taqip ededirsiñiz Moldovanı, Pridnestroviyanı, anda da bir böyle çelişkiler şimdi peyda ola, anda da sanki dersiñ Rusiye kendi bulunğan askerlerini bu askeriy azırlıqqa şimdi yolğa çıqara, Maya Sandunıñ aytqanlarını eşitkendirsiñ, işte biz 30 yıl devamında neytral böyle pozisyonnı aldıq, yañıldıq, dep ayttı. Moldova tarafından bir telüke barmı Ukrainağa sizce, Pridnestroviyeden, hususan tanılmağan Pridnestroviyeden? Moldova taraftan yoq. Bu tanılmağan Pridnestrovyanı alsaq, oradaki insanlar tarafından da böyle bir türlü telüke yoq, amma orada yerleşken Rusiye askerleri tarafından, elbette, oları orada Ukrainaya qarşı qullana bilirler. Şimdi o Pridnestrovyanıñ eñ büyük orada işte Ukrainanen bağlı böyle bir qorqunçı, orada çoq Ta bu sovet zamanından bu vaqtecek saqlanğan silâh depoları, skladı. Silâhlar orada millionlarnen bu tap öyle oldı ki, men kendi hayatımda, men deyim ki, men çoq bu dünyada endi yaşadım da, ebet, Alla hepimize kendisi ölçediğini versin, Amma 75-nci, 77-nci seneleri men Tiraspolde bu sovet ordusında hızmet etmiştim ve Tiraspoldeki oradaki bütün garnizonları çoq yahşı bilem ve kerçekten de oradaki bu silâhlar, eger ruslar şimdi o silâhlarğa direkt yollarını bulunsalar ediler, olarnıñ kontrolünde, Amma qullanmağa olar becermeyler, çünki arada bağlantı yoqtır. Ya tek uçaqnen oraya varması mümkün ruslarğa, amma uçaqlarğa orağa varmasına ne Moldova, ne Romaniya, ne Ukraina izin vermeycek. Ve o sebepten o skladlar, silâh skladları orada işte öyle öyle tura. Ve Qırımğa qaytacaq olsaq, Qırım meselesine qaytacaq olsaq ve yañı işğal etilgen topraqlar meselesi etrafında da laf etmege ister edim. Zira Qırımda, siz köresiñiz, demek, propagandacılar, teşviqatçılar çalışmağa devam ete. Yani çalışmağa derken, özüniñ pis areketlerini yapmağa devam eteler. İşte, Hersonnıñ yaqında Qırımğa qoşulacağı ile bağlı açıqlamalar ve ilâhre bular yapılmağa devam ete. Siz taqip edesiñiz yaqından bu yapqan pis insanlarnıñ faaliyetlerini ve işlerini. Mına, soñki haberler neden ibaret? Bularnen bağlı bir de bir faaliyetler alıp barılamı bu insanlarnen? Ukrainanıñ uquqiy organlarını bu insanlarnı taqip etelermi? Nasıl körene sizge? Şimdi keçen afta cumaertesi Simferopol ya da Aqmescit şeerimizde FSB tarafından toplanılğan işte böyle yerli şuralarda qırımtatarlar tarafından saylanğan deputatlarnıñ bir toplantısını FSB ötkermişti ve orada eki beyanat qabul etildi. Böyle bütün dünyağa oqurtmağa tırıştılar, amma Oqurılmadı, başqa yerlerinden çıqtı bu tırıştıqları. Amma ne olsa da, ruslar propaganda olaraq bunı, elbette, böyle kendi iç politikasında qullanmağa devam eteler. İşte, dersiñ ki, bütün bölgelerimizdeki insanlar Putinni destek eteler, bütün bölgelerimizdeki ve olarnıñ içinde Qırım bölgesi de işte Ukrainaya qarşı alıp barğan bu özel operasyonı, operasyonına qol tutalar. Amma şimdi bu yalanları añlatması o qadar çoq zor degil de, çoq qaynaqlar barlar, insanlarımız episinden böyle haberdarlar. Burada başqa bir şey. Nasıl olsa da, Qırımnıñ azat olacağı yaqınlaşa. Şimdi men söylemem, eki aydanmı soñ, bu seneniñ soñundamı, amma bu, işte, Rusiye-Ukrayina savaşınıñ bu ekinci basamağı başlanılğan soñra, böyle ateşli, çoq keskin ve çoq facialı, Ve endi hepisi añladı ki, bütün dünya ve Ukraina birleştiği sebebinden Rusiyeye qarşı ve bunı endi afu etmeycekleri, hepisini bunı añlay ve Herson, Zaporojye vilâyetlerinde bular ne yapsalar yapsınlar, olara, oraları mıtlaq azat etilecek. Ve güney tarafı azat etildiği vaqıt Qırımsız o toqtamacaq. Çünki şimdi güney dediğimiz vaqıt, güney işte mana bu birinciden Zaporojye, Herson, Simferopol, Qırım. Elbet, orada Odessayı da söylemeye mümkün, digerlerini de söylemeye mümkün, amma Allaha şükür, oraları şimdi hepisi ükümetimizin kontrolünde. Bu men şimdi işğal etilgen bölgeleri söyleyim. Ve Güneyi azat Güney azat etildiği vaqıt, etken olduğu vaqıt, o vaqıt askerler mana bu Qırım yarımadanıñ sıñırına varıp da orada toqtamacaqlar, yeniden okoplar qazmacaqlar ya da yeniden orada sıñırcılar içün binalar qurmacaqlar. Askerler devam etecekler. Amma menim çoq büyük ümütim bar, o vaqıt Bu taraftan askerler yaqınlaştığı vaqıt Qırımdan da rus askerleri kendilerin vetanlarına yol alacaqlar. Şimdi de bazılarınıñ çıqqanları aqqında haberlerni alamız, hususan devlet memuriy organlarında ve bu pravohranitelnıy struktura, uquqiy strukturalarda çalışqan bazı kişilerniñ Qırımnı terk etkeni ve bular arasında atta bizim qırımtatarlarımıznıñ olğanı aqqında da haberler alamız. Bu doğrumı? Yani menim malümatlarıma köre. Daa bir kere de sualiñizni biraz qaçırdım. Qırımnı terk ete deyler bu uquqiy organ strukturaları, memuriyetler, selskiy sovetı ve ilâhre. Şimdi böyle protsessler başlandı ve amma ne qadar daa ziyade olacaq, ne qadar devam etecek, işte bu Rusiye-Ukraina savaşınıñ kelecegine bağlı ve burada her kün, her kün deñişmeler ola ve misal içün mana Mariupolden başladıñız subetimizniñ başında, dediñiz ki, şimdi Rusiye kendisi Putin Macronnen qonuştığı vaqıt Mariupol qolumızda, kontrol aldıq, İç bir şey almadılar. Orada da rus rus askerleri becermediler olarğa vergen bütün bu vazifelerini ve ukrain askerleri da kendi pozisyonlarını qorçalaylar. Em yazıqlı ve acınıqlı o, acınıqlı, em acınıqlı o ki, sivil insanların evakuatsiyası bitmedi, amma oña baqmayıp ruslar Gece-gündüz böyle çoq quvetli bombalardan oralarnı basıp aldılar, çoq attılar o bombaları. Amma işte Putin doquzıncı mayıs ögünde her bir şeyleri böyle opurta ve onıñ yanındakileri de öyle yapalar, biraz kendilerini dersiñ ki, daa çoq ziyade güçlü köstermege isteyler. Amma içlerinde, içlerinde, böyle yüreklerinde ve aqıllarında soñu ne olacağını olar yahşı bileler. Ve işte o sebepten Ukraina askerlikleri tarafından böyle devamlı, devamlı ruslara qarşı çoq neticeli ataklar başlandığınen Qırımdaki Bu kelmeşikler kendilerini daa çoq böyle tezce oradan ayırmağa davranacaqlar. Tünevin biz ayrıca bu meseleni laf ettik, yani tiyindik. Men bugün devam etmege ister edim. Zira yañı işğal etilgen Herson, Zaporojye bölgelerinde qırımtatarlar yaşaylar ve o bölgelerde şimdi rus işğalcileri özüniñ qaide ve qurallarını kirsetmege tırışa, çeşitli, demek, strukturalar ve bölgeler. Bizim seyircilerimiz bunı işiter de, mana, Kiyevde Uvaga! ava uyarı böyle Повітряна ola. тривога! Пройдіть в найближче укриття. E, sizde, sizde Refat ağa daa sesli ola, bizde böyle küzet. Soñ siz ketesiñizmi sığınaqlara ya da yoq, ya da qalasız Yoq, odada? devam et, devam E, eteyik. biz de birinci künlerde bara edik, endi barmaymız. Devam Belki de yañlıştır. Yañlıştır, belki de yañlıştır, amma Allanıñ hepisi işi, inşallah, işte, qurtarır Alla bizleri. E, mına Herson bölgesi aqqında ayta edim. Demek, anda işğalciler zorlay bizim vatandaşlarımıznı, çeşitli, sadece bizim vatandaşlarımız degil, umumen ukrain vatandaşlarını arizalar yazmağa, demek, olarnıñ bölgelerine keçmege, hususan olarnıñ, demek, strukturalarında çalışmağa, yani bu içtimaiy meseleler, içtimaiy organlarda yaşağan vatandaşlarımızğa. Ne yapmalı degen dün sualni berdim sizge, yene berem, qırımtatarca cevap bermeñiz içün, qırımtatarlar da bizlerni ayrıca yaqın is etip eşitsinler. Men çoq ister edim, yaqın künlerde Ukraina devlet organları böyle insanlarımızın, kerçekten de söylediğiniz kibi, tek oradaki yaşağan qırımtatarların degil de, bütün yaşağan orada ve devletke çalışqan insanların sualleri var. O suallerge cevap bermege kerek. İşte bu suallerin manası, Rus işğalcileri çoq basqın yapalar. Birinciden, oradaki mektep müdirlerine ve ocalara. Ve birinci sentâbrden başlayıp, dersiñ ki, oradaki bütün mekteplerde, bala bağçahanelerde bütün bu terbiyelerini, oquşuvnı Rusiye programmalarında, rus dilinde ve Rusiye Federasyonınıñ oquşuv programmalarında alıp barması içün ocalardan arizalar yazğanlarını isteyler. İşte, muracaat etiñiz de, biz sizi işe alayıq. Eger böyle arizalar yazmasañız, siz çalışmacaqsıñız, dey, böyle qorqutalar. Hastahanelerdeki doktorlarğa da böyle basqınlar bar. Men bugün, şimdi soyadını söylemeyim de, amma bu Zaporojye taraftan, bu işğal etilgen yerlerden kelgen bir semetdeşimiznen körüştim. Böyle körümli bir insan ve bilgili toplumımızdaki insan. Ve o maña bu yaşadığı işğal, işğallıqta yaşadığılarını añlattı, çünki onı qaç kere çağırılmış ediler, qaç kere oña basqın yaptılar, cedvellerde bar, bu Qırım blokadasında iştirak etti. Ve işte buların mehanizmlerini maña añlattı. Mehanizmleri, eger insanlar kendilerini böyle, elbette, kendi hayatlarına risk degil, böyle agressiv degil, amma böyle yoq, yapmacam, men Ukraina vatandaşı, yoq, sizler burada haqsız keldiñiz, siz söylediğiñiz doğru degil, ve böyle bir kere, eki kere añlatsañ, maña böyle añlata bu semetdeşimiz, biraz çekineler. Amma seni ayrıca cedvellere alalar, burası doğru, ve belki de kelgen olarnıñ planlarına köre, bir vaqıt saña daa çoq ziyade zararlıq yapmaq içün belki de bir şeyler düşünerdirler. Amma men bugün olğanlarnı söyleyim. Biz deyik ki, bütün bu mektepteki mekteplerin müdirlerine, ocalarına arizalar iç yazmañız. Deñiz ki, siz Ukraina qanunlarınen çalışqan mekteplerde çalışasıñız, siz Ukraina toprağında ve bizim vazifelerimiz Ukraina qanunlarına esaslanacaq deyip, böyle devam etiñiz. Eger hayatıñıza böyle ayrıca bir türlü qorqular körsemiz, o vaqıt tez-tez bizleri haber etiñiz da, beraberlikte düşüneyik da, ne yapa biliriq. Amma bu bizim söylediğimiz, bu yeterli degil. Biz bunı yahşı añlayıq. Burada devlet bazı, rusça degen kibi, instruktsiyalar ya da böyle bir emirler verişi kerek. Ya bu emirler berilgence, bu emirler çıqarılğance, bu maqaleler meydanğa kelgence insanlar arizalar yazmaz, amma bir de bir şekilde yaşamaq zaruriyetindeler. Yahşı, Ukraina kontroli altında bulunğan bölgelerge çıqsalar bile, ayda eki buçuq biñ grivna para, bularnen yaşayamaz ki insanlar, ne yapmalı bu alda? Sual bar ve men her bir sualge cevaplarım azır degil. Amma yarın öbür kün bu rus işğalcilerine yaqınlaşqan insanlarğa da başqa buyruqlar da bere bilirler. Olarnıñ tek qoluna tüşseñ, olar o zaman seni soñunacek tek Ukraina devletine degil de, aslı kendiñe qarşı qullanmağa davranırlar, tırışırlar. Ve o sebepten şimdi bu eki zorluqtan, üç zorluqtan, işte em böyle. Keliş, kelişmeycek zorluqlardan uzaqlaşmaya kerek. Hayatta er vaqıt öyle olmay da, mana bunı begenem, bunı begenmem. Onı da begenmeyim, bunı da begenmeyim. Amma eger öyle yapsam böyle olacaq, böyle yapsam biraz kendimi qurtaracam. İnsanlar biraz, biraz sabırlansınlar bu vaqıtte. Yani şunı deysiñiz açıqlayacaq olsaq, demek Qırımnen qıyaslaycaq olsaq, Qırımğa uzun müddetke ne yazıq ki bu uzaldı. Ve anda insanlar mecbur oldı pasaportlarnı almaya, işte SNİLS kerek edi zdravoohraneniye içün ve ilâhre sağlıq saqlav. Yani mecbur ediler insanlar em çalışmağa, yaşamaq kerekti, çünki uzaldı sekiz yılda mında Tez ola bile Hersonnıñ işğalden qurtarıluvı, o sebepten biraz beklemek zaruriyetinde, biraz sabır etmek zaruriyetinde. Men doğrumı añladım sizni? Oña, oña çoq ümütimiz bar. Doğru añladıñız, çünki Qırımda başqa faktorlar da çoq bizim içün önemli edi. Misal içün, Qırımdan çıqmamaq, Qırımnı bıraqmamaq, Qırımdan ayırılmamaq. Çünki olar hemen bir ay içinde on sekizinci martta Fevralniñ soñunda girdiler, yigirmi yedisine saba açıq böyle şekilde ve endi yigirminci, on sekiz ve yigirminci martta bütün añlaşmaları sözden referendum ötkerdiler ve bütün añlaşmaları haqsız olsa da imzalayıp qanunlar aldılar ve Qırım Rusiye bölgesi dediler ve insanlarımız eger pasaportlarını Rusiye Rusiye pasaportlarını almasalar ya da bilmeyim daa başqa böyle şekilde davranmasalar, oradan oları yabancı kibi süre çıqarıp gönderediler. Qırımda saqlamaq içün bularnı yaptıq. Şimdi Herson taraflarda başqa faktorlar bar. Men hepsinden çoq meni kerçekten de böyle siz söylediñiz ve men de bunı düşünem, bu birinciden insanlarnıñ çekken zorluqları ve birinciden qorantalarını, balalarını baqması. Burada işte giyinmek, aşamaq, evlerini baqması, bu meseleler bar. Amma burada bir-eki ay böyle dayanması, tek men çağırmayım dayanıñız. Orada cemaatımız bar, toplum bar, bir-birleriniñ aqrabaları, tanışları bar, dostları bar. Orada yaqın Qırımda şimdi, men demeyim ki, vızır-vızır Qırıma varıp keliñiz de orada bilmeyim ölerin yapıñız. Öyle kişilerni körüyik biz, Enver Abduraimov, bu Musayev, adını unuttım şimdi, ve bazıları kelip orada böyle kendilerine işte biznes taraftan yapqanlarını, rus işğalcilerinen işbirlik yapqanlarını biz körüyik. Amma insanlarımız bu bir-eki ay dayanması içün bir-birlerine daa çoq ziyade yaqınlaşsınlar da, bir-birlerine yardımcı olsunlar. Eger men şimdi adamlarğa bile çoq olar bilgenlerini de söylemege istemeyim, çünki ille maña açuvlanadığan soyları da olacaqlar ve haqları bar. Amma bizim babalarımız, dedelerimiz daa çoq zor zamanlar ötkermiştirler, keçirdiler ve amma namuslarını coymadılar. Biz de namusımızı coymayıq, yalvaram. Şübesiz, ve bu topraqlarda, biz köremiz, Qırımda, demek, teşviqatçılar alıp barıla özleriniñ işlerini. Bu topraqlarda işğalciler bu şekilde alıp bara ve ne yazıq ki, halqımıznıñ em o taraftan, em bu taraftan böyle kütleviy aktsiyalarğa çıqmaq telükeli olğanını aytalar. Ve mında soraylar ki, bazı vatandaşlarımız, belki de diasporalarda yaşağan bizim vekillerimiz böyle aktsiyalarnı dünyaca teşkil etmeli ve mitingler teşkil etip bu meselelerni daa da kötermeli, zira Qırımda bu teşviqatçılarnıñ yapqan şeyleri, hususan Qurultay, Rusiye, Türkiyede, Refat ağa, men çoq yaqından taqip etem, teşviqat olaraq çoq paylaşıla, çoq aydınlatıla, er yerge bunı köstereler, sanki dersiñ Qırımda vaziyet güzel dep. Belki de bu mesele etrafında diasporalarımız daa faal olmalı? Doğru söylediñiz, biz o künleri böyle toplantı, online toplantı ötkerdiğimiz vaqıt bu meselelerni de qonuştıq ve şimdi 18 mayısnen bağlı bazı tedbirleri azırlayıq. Amma ruslar tarafından ya da Rusiye Federasyonunıñ bu finans desteginen yapılğan çoq tedbirlerge, adımlarğa, elbette, biz hepisiniñ öglerini kesmege yetiştirmeyik, becermek. İşte, insanlarımız burada biraz kendileri de diqqat olacaqlar, amma, işte, bu. Siz söylediğiniz bazı ülkelerde biraz toplumunıñ böyle bilgilerini qarıştırmaq içün Qırımda ana bu cumaertesi ötkerilgen kibi tedbirleri qullanmağa ruslar tırışalar. Amma kene de aldata bilirsiñ. Ebet, on biñ kişini aldatırsıñ, bir millionı aldata bilirsiñ. Türkiyeniñ nüfusı çoq büyük, orada 80 milliondan fazla, ya da bilmeyim, belki de 5 million kişini aldatırsıñ. Çünki orada da çoq sebepler bar. Turist meselesi bar, yazda rusları bekleyler, ruslar, rusların endi baracaq yerleri qalmadı, tek Türkiye, oradaki denize kelecekler. Ve elbette bu çeşit türlü faktorlara köre bazıları böyle açıqtan rusların yalancı, Ruslar haqsız, ruslar cinayet olğanlarını böyle çoq açıqlamaylar ve öyle yaptıqları vaqıt kendilerini aqlamaq içün deyler ki, baqıñız, Qırımda o qadar kötü degil de, o qadar çoq zor degil de, işte mana orada çeşit türlü düşünceler var, böyle soyları da var. İşte bu rusların bu insanları qarıştırmaq içün yapqanlarından mehanizmlerniñ birisi. Ve buna, demek, qarşılıq olaraq angi bir areketlerni biz şahsen işlete bilemiz? Üç daqqamız bar. Siz nasıl köresiz bunı? İşte, mana bu siziñ televizion kanalıñız, ATR televizion kanalı, sizler, şahsiy siz ve siziñ kibi jurnalistler yapqanları, biz oları körüyik, bu çeşit türlü sotsial bağlarda, twitterlerde, başqa böyle bağlarda. Elbette, burada Ukraina devletiniñ çoq büyük fırsatları vardır. Biz bunı Büyükelçinen qonuşuyıq, çeşit türlü oturımlar ötkerile. Amma em böyle yahşı propaganda, Rusiye, elbette, Rusiye deyim, Türkiye Rusiye Federasyonınıñ böyle bir özel bağlantılarını saqladığı vaqıt, Amma bütün askeriy destegi Ukrainaya. İşte, mana bu size gerçek cevabı böyledir. Ve eki daqqamız bar, Refat ağa, bu kün, demek, savaşnıñ yetmişinci kününde halqımızğa yollamaq istegeniñiz bir mesaj barmı? Öyle büyük başqa biz beklediğimiz deñişmeler yoq da, o sebepten her kün şimdi soñki aftalar bir-birine oşay ve bu böyle bilesiñiz dünyanı şaşmalatırğan ya da sarsqan böyle olaylar olmasa da, amma kelecekte Azır olayıq da, böyle Rusiye devleti tarafından beklenmegen gibik olaylar başlandığı vaqıt biz kendimiz şaşmalamayıq, panik olmayıq ve o sebepten onı bileyik ki, bileyik ki, kelecekteki olacaq bazı böyle çoq etrafqa zor körünecek olaylarda kendimizi millet olaraq saqlamaq içün birligimizi, birligimizi daa çoq ziyade quvetleştireyik ve bizim milletimizge bizim aramızdan kendi milletine qarşı çalışqan on-on beş kişilerini aslı sıradan çıqarıp uzaqlaştırıñız ve bu Rusiye-Ukraina savaşınıñ yahşı neticelerini orada bekleñiz, çünki mıtlaq olacaq. Amin. Büyükten-büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Yarın bu saatlerde körüşkence ve subetlerimizge devam etermiz. Teşekkürler. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen, ne yazıq ki, bu künlik sağlıqlaşmaq mecburiyetindem. Amma siz ATR telekanalınıñ ekranı başından ayrılmañız. Şimdi yayınımıznı Zaman informatsion programması devam ete. Ukrain tilinde bizim muarrirlerimiz soñki haberlerni añlatacaq. Soñra bu studiyada meslekdeşim Ayder Mujdabayev sizlerni selâmlaycaq. Körüşkence.